أجمعين. Ad iqbel Ṛebbi Remḍan-nneɣ ay atmaten, ṣeddaq n ṣṣwab d lḥasanat. Ɣas ata yekfa, walakin mazal deg-s lxir ɛla kulli ḥal. Axaṭer Remḍan, kulci di ddunit mi yeqreb ɣer taggara ineqqes, Remḍan mi yeqreb ɣer taggara yettimɣur. Axaṭer deg tella Laylat Lqadr, win yebɣan ad tt-ifaṛes, ad as-yefk Ṛebbi ṣṣwab d ameqqran, ad as-yefk Ṛebbi lujur d imeqqranen. Ad nkemmel, ncallah, deg wayen d-nebda ɣef teqsiṭ n Sidna Yusef. Newweḍ-d s asmi i iruḥ ad t-id-issufeɣ sselṭan si lḥebs, netta yugi. Xaṭer sselṭan, ma iruḥ ad d-issufeɣ bnadem si lḥebs, di leɛraf-nneɣ ur izmir ad s-yini ala, walakin Sidna Yusef yenna-yas ilaq ad iyi-tezzizdgem qbel seg wayen i s-id-idehmen asmi i gezment tulawin ifassen-nsent, axaṭer nekkini ma yella qebleɣ ad iyi-tsemḥem, meɛnah steɛṛfeɣ belli xedmeɣ-tt, yili nekkini ur tt-xdimeɣ ara. Sidna Yusef dinna, axaṭer ṣafi, axaṭer yeẓra acu i ixeddem, axaṭer yewwi-d rrisala tameqqrant, ur ilaq ara ad yili yumes, axaṭer ma yella yumes, lɛibad ur ttabaɛen ara rrisala-nni-ines. F ayagi, mbeɛd mi s-iceggeɛ sselṭan, isefra-yas targit, yuɣal iceggeɛ ɣur-s, yenna-yas ad d-truḥeḍ, yugi, armi asmi i d-iwwi tulawin-nni nnejmaɛent, yesnejmaɛ-itent-id, steɛṛfent belli Yusef ur iɣliḍ ara, steɛṛfent belli Yusef bari, zeddig, ur yumis ara, d nitenti i iɣelṭen, d tameṭṭut n Lɛaziz i iɣelṭen, yuɣal issufeɣ-it-id si lḥebs. Ass-nni i yenna-yas Sidna Yusef: اجعلني على خزائن الأرض إني عليها حفيظ عليم. Efk-iyi lexzayen-agi n tmurt, nekk ad tent-isselḥun, yerna ad tent-sselḥuɣ akken ilaq, akken d iyi-d-yumer Sidi Ṛebbi. Yerra-t sselṭan akkenni, yuɣal kra n wussan yerra-t d Lɛaziz, d netta i d ameqqran n Maṣer, mbeɛd agellid, mbeɛd lmalik n Maṣer, d Yusef ɛalayhi ssalam. Yusef ɛalayhi ssalam, labud, Sidi Ṛebbi iweḥḥa-yas-d, yeẓra d acu la ixeddem, bi amrillah. Mbeɛd mi sen-d-issefra targit belli 15 n sna, ad sɛeddin di lxir yakk d ccqa, yakk d ccedda, yenna-yasen 7 snin imezwura ilaq ad tezrɛem yakk ad txedmem kullec. Ayen tufam ciṭ n wakal zerɛet-t, Sidi Ṛebbi ad d-yefk lxir, ayen ad tsegrem tuɣ temɣi tefka-d. Wellah ibarek, Ṛebbi yefka-d lxir-is. Yenna-yasen di 7 snin-agi imezwura ilaq ad tejmɛem, فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. Ayen yakk lli ad tejmɛem, ǧǧet-t s tgedrin-nni-ines, ur t-sserwatet ara, ur t-ferrut ara, bac ad d-iffeɣ d irden, axaṭer irden weḥd-sen ur ttaṭṭafen ara. Nnan-ak imusnawen ur ttaṭṭafen ara nnig ɛamayen. Nnig ɛamayen, ma yella ur risen ara deg umkan i izemren ad ten-yeṭṭef, ad xeṣren. Nitni ass-nni les moyens mačči am tura. Sidi Ṛebbi iweṣṣa-d Yusef, yenna-yas ilaq ad teǧǧem di tgedrin-nni-ines, bac netta ad yeṭṭef 7 snin, 8 snin, 10 snin neɣ kter. Lḥemdulillah, ɛeddan 7 snin imezwura, ččuren lexzayen n Maṣer, ččuren ikufan, ččuren ayen yakk ixedmen, ččuren-t. Bac ma ad awḍen 7 snin nniḍen, ideg tiqit n waman ur d-tɣelli ara seg igenni, ad yekkaw kullec, ula d asif n Nnil, nnan-ak lmu'errixin yekkaw, yeqqur. Mi wwḍen 7 snin-nni, Allah ɣaleb, ageffur ulac, aman ulac. Uɣalen dinna lɛibad, mbeɛd mi zzin s ayen jemɛen ččan-t, yekfa wayen jemɛen nitni i yiman-nsen, yuɣal ddula tebda la tesserbay i yimdanen. Asmi i kfan 7 snin-nni, يأتي عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون, deg useggas-nni, Sidi Ṛebbi irad i Yusef ad yemlil netta d watmaten-is. Dagi tura, lɛibra tameqqrant, Sidna Yusef iɣeggeb-it Ṛebbi ɣef baba-s d watmaten-is acḥal iseggasen, tɛedda 30 sna, u yessufeɣ-it-id d sselṭan, yessufeɣ-it-id d ameqqran, ay yesselḥun tamurt n Maṣer, ad d-yerr ddin n ttewḥid, u ad iḥareb ddin n ccirk yakk d lawtan, yakk d yeẓra, yakk d leṣnam. Armi i yuɣal ula d lmalik, isexxer-it-id Ṛebbi, akken d-nnan lmu'exxirin, isexxer-as-t-id Ṛebbi i Sidna Yusef, yuɣal mbeɛd mi iwala lḥuǧeǧ d lbarahin timeqqranin belli d Yusef i d-iselken tamurt n Maṣer, u lxeṭṭa-nni-ines xeṭṭa, amn ddawla yella muhedded di ass-nni dinna di Maṣer, yuɣal yefka-yas le plein pouvoir, yuɣal yumen yes, yumen s ddin, yumen s ddin Ibrahim, s la ilaha illallah, yuɣal ixeddem s ṛṛay n Yusef ɛalayhi ssalam. Akken i s-d-yenna Yusef ad as-yaɣ awal. Akkagi tuɣal tamurt n Maṣer tuɣal tleḥḥu s ddin n la ilaha illallah di lweqt-nni, u teqqim aṭas akkenni, armi qrib ad d-yaweḍ Sidna Musa. Meɛna qrib tlata leqrun mbeɛd Sidna Yusef, lḥukkam Maṣer xedmen s lḥukm n la ilaha illallah waḥdahu la carika lah. Akka tura, ncallah, tadwilt i d-iteddun, ma yekteb Rebbi, ad d-nebdu lqiṣṣa n temlilit yemlal netta d watmaten-is, ad aɣ-iweffeq Rebbi, ad aɣ-yefk Rebbi sser liser, talaba n sser. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.